Tuntusay Joarkelen. Tonton Saig n'oc'h ket bet kalz e skol. N'oc'h ket bet e skol nemet da diaoù ha da sul. Kar e taol a saout o engadet er rivotoù, on ket penaos ez a. Ket a-barzh no roet un taol botez d'ar vioc'h. Hag ar vamm no lâre an ma bremañ va vaot da Eri gant e p'eo kemmet e p'eo ket botoù 'vez ket. Amañ ez ket aes da brenañ botoù all dit. E ranki ober get botoù da vreur. Setu zi da skol pa n'eo ket ezhomm e vreur da he re. C'hwi c'hoarzh? Me, me, en em lakan ket en e blas. Setu bremañ pour ar spaod. N'oc'h ket desket kalz a ra, da lavaret koulz lavaret netra ebet, giz ma lavar war-dro un den eo hag ne gollfe ket ar Frañs gant e zeskadurezh. Ne gouie ket lenn met n'oc'h ket e c'hoant diskouez e gouie ket lenn hag e vez sudu e dor an ti oc'h ober neuz da lenn ar gazetenn. En dervezh-se, an efed a moust an chal en gad da baseal hag a sellas dezhañ. Tonton Sailh en e journal. Setu lavaras dezhañ, me, e Tonton Sailh, aesoc'h e vije deoc'h lenn ar gazetenn ma vije dezhañ tu mat ganeoc'h. Aesoc'h eo ta mat war an duredet met mar gazetenn ganeoc'h. E te, moustfall, e peus ket desket e skol? Unan hag a oar lenn mat a c'hell lenn ar gazetenn dezhañ daou benn.